Meunyoe taneuk pajoh bu, tiep bu-bu nyan, peutamong Islam gob, peutamong peutobat gob, maka ka keuh nyoe meunan ka jeuet. Nah, lôn hôi uroe nyoe karena Abu Privasi hana jak lé keunan, cok si pulan nyoe, teumpat minyeuk Honda, ya, tamong khalwat. Artinya, ya, tarekat. Terus berjalan khalwah lam buleuen puasa. Utai baca, wallah. Hom ka keu khalwah gitu. Oleh buleuen puasa nyan hana berhasil, hana hasil, ya, kata mau buka tahan nasi. Ya, Haji Muharram hana takut. Wah, itamong buleuen Safa, meujimubuet. Jimubuet, jimé seumacam aneuk saga. Óh tiba, keudeh dayah. Nyan bak asrama Gang F, jalan uku nyang lantai kayèe nyang dua lapéh. Meujibi teuk. Hana lé jibi 12 droe. Nah, 12 droe di malam nyan. Meusurak-surak ladôm peugah apui raya that, ladôm peugah keubeue, ladôm peugah hantu, macam-macam ka surak-surak. Jadi ka masuk. Jak kalon bina ureueng-ureueng nyang jeuet meuraja seumpama Teungku Sat Buah kan. Habéh doa, hana itu. Oleh ka jak kalon lôn. Lôn jak baru bak keuringan kheun, "Ui, Pak Abi," ka kheun. Iji kali peusiapkan ka. Rot jeunela likot, jigrob laju. Hana sapeue pih. Artinya na sekitar 4 meter u yup kan. Maknanya pageue nyoe likot kon lagèe LP nyang pakai kawat. Cok, jileupah, gak keudeh juga laju. Sampai anu nyoe hana lé. Jadi, dalam hal nyan, watèe lôn khutubah di Lhoksukon, dideungoe lé Kapolres, keubeutulan hadir Kapolres nyan, lakèe meurumpok lôn. Ingat lôn bak panitia murah, peue na salah lôn peugah haba, hana. Nyan pat bak Kapolres pat likot, guru pih beudah, baik lôn. Rupanya meunakai beudah, nyan hana salah. Akhirnya, cerita Kapolres, nyan meunyoe pajoh, sineuk abéh jipajoh maté. Teuga that nyan. Walai nyan nyang tanyong nan baru. Nah, jadi dalam 160 sekian jeunèh ata nyan teumasok nyan. Jadi nyan keuh akibat daripada piep ganja. Kemudian dalam hal tersebut, jadi na ureueng tanyong, na dali, na lam ayat, na lam hadis. Ya. Lam ayat, "Innamal khamru wal maisir rijsun min amali syaitan, fajtanibuh." Dan na dua macam tu. Arak dan judi itu adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan syaitan. Fajtanibuh. Ka. Kemudian dalam hadis, hadis Muslim, "Kullu muskirin haramun qaliluhu wa katsiruhu sawa." Sedikitnya dan banyaknya sama. Jadi, dikeudi-keudi na kadang-kadang nyang sampaikan, meunyoe hana peue-peue jih nyoe, kon hana peue-peue, ada sikit-sikit lama-lama jadi bukét. Ka keutagihan, ban keutagihan, ka. Oh, watèe keutagihan, pulang bak cerita nyoe bunoe. Beudôh ayah geujak bak lôn. Abi, ka neuklik, inan bak posko, bèk neuklik, peugah. Akhé jih peugah di bacut-bacut. Aneuk lôn keu na tinggai inoe beureugi, na keu aneuk lôn. Ka ilakèe péng bak lôn beuna péng sijuta. Maka lôn jaweueb bèk lé sijuta, meu-50 ribèe hana péng. Hana lôn kon lôn keu cawroe. Na, óh lôn ngieng langèt, langèt deuh. Meunyoe hana bi, ya. Meunyoe hana bi, game ngon saboh. Ma maté, droe maté, aneuk, apa, adoe, mandum maté droe. Hana lé pangkai. 50 ribèe ka tiek, saboh kaca indri, plè lamon. Meugeuklik. Beudôh geujak bak adoe. Hai, adoe hai. Bumoe kah, nom, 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 nom. Man kiban, ka jak that kaya dah. Bèk poh lôn, bèk poh lôn. Udah ya, Aceh, cok parang, cok peudeuh, seutôt. Pah teungoh idup. Ya. Geupeutoe juga dah, geutak. Geutak. Lôn geukheun, kah nyang rencana poh ayah ada adu kèe. Ya. Mampu-mampu sangka. Geutari peudeuh buang geutak. Tamèh, nyan tamèh posko. Ha, tamèh panti jaga patah. Ijih jimupluk. Ha, tapi awak nyoe hana iwoe lé bapu. Jadi nyan ban peusoalan. Nyoe payah jaga beugöt. Teungku-teungku leubeh-leubeh keuneuk nyang muda, ya, hék that. Dan nanggroe jih na peugah bak Teungku Pak Wali, nyoe neujaga ada yang menyusup ke dayah-dayah dalam permasalahan narkoba. Neujaga. Ya, jadi dalam hal tersebut, ya, syurbi khamrin wa akli banjin, maknanya hasyisin. Keu laju rukok, cara gasa rukok. Lôn dikirém, geubri geuba lé Teungku Muzammil, cuco Abu Sufyan Arungan. Jadi, ayah jih, mak jih awak Jakarta. Ayah jih meuninggai Jakarta. Nah, dibeuet di dayah Nuamin, carông that. Jadi, hadiah jih nyan keu lôn saboh kitab ka tuwoe lôn nyan membahas tentang rukok dan ganja. Nah, rukok ganja. Jadi, rupanya brat masalah. Yang geukarang oleh salah seorang ulama besar, yaitu aneuk Kiai Dahlan. Kiai Dahlan nyoe bak salah ureueng nyang kira ayah gobnyan nyang karang kitab jak jauh teupeu. Di Kediri, Kediri kan Jawa Tengah, inan kan pusat rukok Gudang Garam, Gudang Garam Mirah. Nah, kamoe na thôn 90 ureueng jih studi banding watèe Ibrahim Hasan teumasok bak perusahaan pabrik rukok. Masya Allah, luar biasa. Puluhan ribu karyawan. Jadi, inan kan produknya sekarang sama. Sehingga piep rukok ngon nyan sama. Piep rukok ngon nyan sama. Maka dalam hal nyan, nah, mungkin teungku-teungku nyang ka biasa meurukok, nah, nyan ditinggalkan. Leubeh-leubeh teungku laén lagèe nyan cit, nyang leubeh-leubeh alumni, alumni Ulu Angén. Artinya, geutanyoe taat kepada Abu, watèe kheun Abu, memang Abu peurukok awai. Thôn 96 keu Abu. Kepada droe-droe na teunama murit lôn, boh lam dayah, boh luwa dayah, boh sinoe, boh keudè, boh nyang ka woe gampông, lôn peuhareuem rukok. Nyang piep rukok rot pula. Jameun nyan. Kuliah na. Alhamdulillah. Man Abi na lôn rukok, na lôn rukok jameun. Artinya, saboh bunga, saboh bunga seupôt. Gudang Garam Mirah. Kok dukun. Tapi begitu pengumuman Abu watèe nyan, hana leubeh lé, dan hana meunang jaweueb mukoh. Watèe ka hana leubeh rukok lé, sibuleuen keumudian teuka batuk. Artinya, lôn meulumpoe lôn piep rukok lagèe biasa. Meuteungoh lôn piep rukok, khu batuk. Lam teungoh. Ka melanggar daripada peraturan Abu. Akhirnya, dumna teuk lôn batuk. Bacut kureueng 4 buleuen. 4 buleuen kureueng melanggar peraturan piep rukok dalam teungoh. Jadi, hana peue tacuba. Nah, lôn leubeh treb udeb ngon Abu Ulu Angén daripada droe. Nan tudong treb udeb lôn ngon Abu Ulu Angén, tapi uroe nyoe hana treb, 47 thôn. Uroe nyoe mandum keubah lôn. Mandum beuseuhat lôn, teungku, mandum lôn. Inong keubah, pajan-pajan jak, na lôn sampai na. Ya, hana wéh-wéh, ka keu lagèe nyan. Cuman dalam hal tersebut, boh di dayah, bukan di dayah, dan juga secara umum droe-droe para santri, kheun Imam Ghazali, karamallah, nyan saboh kata-kata yang sangat indah. "Ma zilna izzatan ma dumna ala minhaji aslafina wa syuyukhina." Geutanyoe selalu teupandang mulia, baik di sisi Allah, di sisi manusia, selama geutanyoe berpijak ateueh peunduduek-peunduduek gurèe. Teumasok peunduduek gurèe nyan. Teumasok peunduduek gurèe nyang geukeubah lé Imam Ghazali. Ayoh, nam gurèe nyoe. Ka hana tamong gurèe, tapi ka tameurunoe ata ka nyang geukeubah lé Imam Ghazali. Ya? Peue kheun Imam Ghazali? Wajéb ateueh geutanyoe tapeulajari lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe fiqah, nyang keudua ileumèe tasawuf, nyang keudua ileumèe tauhid, nyang keulhèe ileumèe tasawuf. 1500 thôn nyang ka likot Imam Ghazali meurupakan gurèe daripada segala gurèe-gurèe sufiah. Ulama-ulama sufi, ulama-ulama sufi nyang ka 15 abad nyang ka likot geuakui teuntang keuahlian ilmu, bukan fiqah, bukan nahwu, bukan fiqah, bukan tauhid, bukan tasawuf, teutapi ilmu-ilmu siasah, ilmu politik, ilmu nyoe, ilmu jih mandum geumiliki. Sehingga ilmu-ilmu kedokteran, ya, takalon dalam Ihya watée neubaca teuntang masalah nyang teuntang peunyakét até. Ilmu kedokteran leubeh daripada dokto-dokto spesialis. Lôn tanyong bak sidroe dokto, idon nan teumong lagée nyoe peunyakét nyang meunimbulkan pada até dan organ tuboh geutanyoe teumasok até. Dalam até nyan na saboh urat, nyang urat nyan lagée bagaikan pipa biasa. Jih, roh, jih akan menjalar kepada seluruh anggota. Hana jiteumeung, tuan. Hana jiteumeung. Berarti Imam Ghazali jiteumeung. Jiteumeung, jiteumeung sampai tu pada ujong gaki keunoe. Meusumber keunoe bak até. Cuma para Rasulullah juga, misalnya, yuk, dia kata, "Ala inna fi jasadi mudghatun," ketahuilah, pada tubuh ada mudghah, na darah seuurat. "Iza salahat, salahatil jasadu kullu." Bila bereh até, berehlah tubuh seluruhnya, sehat dia. Tetapi iza fasadat, ya, fasadatil jasadu kullu. Bila bak até nyoe ka timbul masalah-masalah, maka timbullah. Nah, jadi meunyoe takira ilmu kedokteran, ilmu politik, di nyoe mandum para ulama-ulama dimiliki, katanya. Nah, cuma masalah dudoe-dudoe hana that populer, ya, sabab ka ditinggalkan bagian mengarang-ngarang dan sebagainya. Bahkan dalam ilmu fiqah, kata Imam Ghazali, "Wa tariqun fi fusulil khusumah bil fiqhi." Nyan peugah watée bak acara nyan. Jalan untuk menyelesaikan persoalan dalam kehidupan adalah dengan fiqah. Terjadi permasalahan suami isteri dengan persoalan keumaleuek antara si mukreh dengan si mukrah. Ka geunyatakan hana jatuh taleuek karena ka dipaksa. Apakah begitu lagée nyan beutôi? Salah, itulah persoalannya dengan fiqah. Untuk menyelesaikan persoalan dalam kehidupan, nyoe adalah dengan fiqah. Meunyoe kheun ureuëng tuha, blang meuateueng, ureuëng meupeudua, nyang na bukan? Blang meuateueng. Hana istilah blang hana ateueng. Nyang hana ateueng, nyoe ateueng raya. Ya. Meunan cit ureuëng meupeudua, kemudian lam gampông na geuchik. Na ureuëng tuha, tuha peuet, tuha lapan, meunan. Jadi apabila terjadi persoalan, kembali mampu kita. Cuma masalah tasawuf, meunyoe dasar, peudasar tauhid, awaluddin ma'rifatullah. Ya, awaluddin ma'rifatullah. Mengenal Allah. Dipeugah Rasulullah, "Man arafa nafsah, arafa rabbah." Soe nyang turi droe, turi Allah. Kan singkat, tetapi penjelasan sangat luas. Kiban tingkat makrifah, kiban nyoe kan. Penting ka peugah droe ka makrifah. Ya, nah, nyoe nyang pantang. Ya, keu Imam Ghazali pantang kan, beliau peugah droe ka makrifah. Tingkat makrifah nyoe bèk mayang-mayang, kan droe peugah makrifah. Soe si nyang huköm makrifah adalah ilmu. Karena geutanyoe pada tingkat makrifah na nyang cara neucok lé Allah Taala geupeutarek. Ya, meumah keuning. Hana ileumèe sapeue. Bukan karena carông, bukan karena malém. Meunyoe tanyoe kitab, bèk lé peulai al-awamiru fi nahwi mi'atun, dan ibu mana hana lé. Maka makrifah karena geucok inoe lé Allah Taala, majzub. Ya, nyang ka lagèe nyan. Nyang di Aceh nyan tu. Abu Waila nyang na jeuet keu, na jeuet keu. Ya, Abu Waila nyang na keu, nyang jeuet keu jalan Abu. Nah, yang harus melalui salik, melalui yang dalam kitab Syarah Salik, kan, salik. Artinya berjalan, berjalan, berjalan. Tapi sampaikah kepada Allah? Tidak. Pakon? Karena mahjub, Allah Taala terhijab. Ya, tahu aja kalau banyak kali nonton Allah, bulan boleh. Hana. Nabi Musa melihat Allah, berkalam dengan Allah, tapi na terbuka hijab. Buka hijab sekadar dengar. Adapun untuk kepada Allah, hana. Paci geutanyoe kalon na Allah. Nah, kheun Utsman bin Affan, "La tazuqu ni'matad dunya illa bi ibadatillah." Jadi hana merasa puas tanikmati kenikmatan dunia kecuali dengan ibadat kepada Allah. Ibadat kepada Allah. Na puasa, na seumayang, na tauhid beupah, juga tasawuf sebagai pageue, az-zikru thariqun mushilun ila tasfiyah. Geukheun lé Teungku Syekh dalam kitab Hayatul Qalbi Masuk. Zikir merupakan satu jalan untuk sampai kepada tasfiyah. Tasfiyah gleh até. Gleh até nyoe hana dengki, hana benci, hana, hana, hana. Ya, lagèe nyang Rasulullah, "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Berakhlaklah geutanyoe dengan manusia dengan akhlak yang mulia. Kemudian kelima, Ibnu Abbas, nyang berikan, Utsman bin Affan, "Ana merasa puas dari mati nikmatnya, illa bi ibadatillah." Na ibadat kepada Allah, puas. Dan cukup kaya-kaya gitu. Ya, alhamdulillah. Inoe hom, nyang kalon ureueng Sigli. Ya, ureueng Sigli cit. Ya, di Tumpang Lhèe. Dan nyang pat gampông nyan, pat. Nek tu, Tumpang Lhèe pat, Meureudu. Meureudu na. Dan nyang pat. Kadang-kadang nasi barang. Jadi, lagèe nyan, ureueng Pidie nyang na di bak kamoe pakai, cukup kaya-kaya kan. Dan meunyoe watèe jamaah barisan depan, inan talo deungon pakai kaya lom, awaknyan ibadat, awaknyan peugah safari suboh. Gobnyan keudua, main lagèe di Aceh Timur. Safari suboh, pasukan safari suboh lôn undang. Ketua jih ka ureueng Sigli. Ureueng naseng, nah, naseng bèk bencah. Akhirnya datang, jatuh makanan mungkin lagi kan, burin tuh ribèe boh gitu. Ya, nang kira-kira. Kok ni lagi? Nah, jadi ibadat kepada Allah. La tazuqu ni'matal akhirah illa bidukhulil jannah. Hana geutanyoe merasa zuk, zuk bahasa sufi, puas batin. Ya, dan nikmati nikmat akhirat. Perjalanan akhirat melalui baki dan kubur dalam pakai kendaraan-kendaraan sebagai udhiyah, amal-amal saleh hingga lewat tamong dalam syurga. Kemudian ditambah lom lé Utsman bin Affan, "La tazuqu ni'matal jannah illa bi ru'yatillah." Tidak merasa zuk puas geutanyoe tatamong dalam syurga, melainkan dengan takalon Allah. Nyan, inan bèk salah muphom. Meunyoe meunan, Allah na punya teumpat. Meunyoe ka na teumpat, bertentangan dengan wahdaniyah. Sifat nyang keupadum lé, wajib wahdaniyah Allah. Esa pada zat, pada sifat, dan af'al. Jadi, meunyoe ka na teumpat, lam syurga. Ka meunan surah. Geutanyoe lam syurga, Allah terserah pada Allah. Nabi Musa di Bukit Tursina, Allah terserah pada teumpat droe Allah. Cukup jiôh daripada di aras bak teumpat nyang cukup manyang umpamanya. Pane tu nyang bèk mayang kan tu nyoe. Ya, deuh dideungoe lé Allah dan deuh dideungoe lé Nabi Musa. Kaifiah deungoe nyan pihak terbayangkan. Nah, jadi nyan keuh akhirnya sebagai penutup, geukheun dalam surah Al-Kahfi, dalam surah Al-Kahfi, "Faman yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan." Soe nyang ingin meurumpok deungon Allah teuma dalam syurga, nah, geutanyoe dalam syurga, Allah terserah, nah, "Falya'mal amalan salihan." Kerjakan amal yang, beumakna amal yang saleh, amal yang diiringi oleh ilmu. Maka karena demikian, geutanyoe para jamaah sekalian, para santri, wan dan wanita, pria dan wanita, belajar, yakin-yakin. Nah, yakin-yakin. Oh, nyoe jangan sampai lagak sikula, jak sikula, jak sikula laju. Singoh hana jak sikula, jak beuet laju. Oh, na laén teuma. Peue lagèe dunia jameun. Ha? "Allimu auladakum bizamanihi la bizamanikum." Meunyoe lagèe lôn, lôn tamat SD, titel lôn SL. Titel SL banyak dari Australia, ya. Tapi lôn hana jak Australia. Karena begitu lahé lôn, lôn geuboh nan Ja'far, kemudian ureueng syiek lôn nama Sulaiman. Jadi, watèe lahé lôn boh Teungku Haji Muhammad Ja'far, SL. Dipikir lôn titel dari Australia lôn cok. Watèe acara, artinya na acara di perbatasan ngon para dai-dai perbatasan di Sumatera, nah. Nah, pikir lôn dari Australia, Bapak. Pak Haji dulu nyan belajar di Australia. Ka lôn kheun nyoe, lôn kheun nyoe meuramah. Jujur saja, hana nama ureueng syiek, Pak. Ladôm MA, ya, lagèe Teungku Haji Marzuki. Ya, watèe hôi bak khutbah Islamic Center di rumah. Teungku Haji Marzuki MA. Oh, awak Mesir. Awak Mesir, kan? Padahai kon Muhammad Ali. Jadi, memang dua droe teuk ka payah beuna lagèe droe teuk, ya, cok je. Nah, lagèe lôn, kaum munafik itu. Nah, jadi kerjakan amal-amal yang sah, artinya amal yang diiringi dengan ilmu. Mudah-mudahan bagi geutanyoe teungku-teungku, mi-mi nyang ka lanjut usia juga demikian. Tuntut ileumèe, bunoe dari hai inan sampai keu liang. Pepatah Arab geukheun, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Meunyoe han meuteumé banmandum, bèk keubah banmandum. 3 minggu sigoe, 3 minggu dua goe dan sebagainya. Jak mondok bèk. Beudôh jak mondok tadi. Lakèe bak lôn abi nyan, lôn keu lôn jak lah. Kalau lôn balik abi lah. Han teurimong lé. Pakon? Geumeurukok teuh teuh cukôp. Cukôp sama ya. Oh, udah, ada ni udah. Boleh. Lôn mana? Mungkin nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Leubeh dan kurang tuan maaf. Mungkin karena pertanyaan. Nah, cuman pertanyaan neutanyong nyang jeuet lôn jaweueb, nyang han jeuet lôn jaweueb, lé tanyong. Ada kala meunoe nyang han jeuet lôn jaweueb, kheun ureueng tuha, peureulèe aka ueuk bèk tutong jaroe, peureulèe aka nyoe bèk payah droe, nyoe jaroe wie nyang pat aneuk, nyang pat unong tapi ho aneuk meumandum. Ka tuha-tuha that nyan, tuha muda ni ka tuha nyan. Jadi nyoe keuh, nilai komentar.